Shalom. Selamat Jumat Agung ma dihita saluhutna. Tamahi tamadok molate tutuhata nabadiai ala asido holongi rohana bu hita marpungu apala ditikyon di bagas joro namar mulia. Tarlumobi ma diak kadongan nami na mengikuti secara live. Laho pasahat dirita tutu hatta tapuji matu hatta marsite maredde hita siap buku edde nomor 23 ayat sada sahat rodi ayat tolu.
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Nagabi panguloy do Kristus pa imamate, pola tungtar silang, di dia akasorok mi ale hamatean, di dia pamagoon mo ale bonu atoru. Haleluya. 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 Martangiang mahita, O Tuhan Yesus, biru-biru ni debata na mamorsan dosa nami, na jongjong dohami di jolom marningot ho na targatungi, takkas dohwat tu si hami habebernit ni natinaon mo di dolo Golgata, tuki dohami marningot dosa nami na makorkon hamamatemi, asi maroham, urupi mahami, asa gabi upa ni halujawam mo hami. Amen. Tapuji Tuhata marhite bukede nomor 21 ayat 2 dot ayat 6. Pati ni debata dihita ti parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion ima na tarsurat di Rom 6 ayat na 10 Jala unang mapasahatamu akkarwas muna tu dosai bay sejata ni hajahaton tu debata matahe pasahatamu dirimuna songon akka naung pinangulu siyan namate songoni nang ruas muna tu debatamay bay sejata ni hatigoran atong rap mangidugo gumahita siyan Tuhan debata ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulaon na hopar tupati mi amin. Tapuji Tuhan tamar hite bukid di nomor 412 ayat 1 ayat 2. Di
samalung dimai sude akagon yok rohai dimai tungolong rohaki midasi langit gurgatai Nanggodang dosaki alase sadoi dimanmu darna durus desi dimane Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala amanami. Hujau hami doguarmu na badiai ala na targogot hami marningot dosa nami. Say marasini roha maho midahamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabejol maalani hami. Namate jala na hesian namate. Namanay tu ba nagijang doho mangod dihok kami. Asi maroham dihami. Say patotong madihami roha hamoleteon tuho. O tod di parbadia pangapul di na marsa roha. Pamalum masaluhut na bernit pinahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa di roha. Say unang tulak hami, say tangihom mahami, ho ale debata ama anak dohotod di parbadia. Amen.
Laos tabegema baga-baga ni di bata taringot hasesaan ni dosata. Songos sitong na manguluaw ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodor hak kumida hamatean ni parjahat. Nalomodor hak kumida hamumula ni parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Tapuji Tuhata marhite pokal grup ama. Siapa yang tak pernah berbuat dosa? Siapa yang tak pernah berbuat salah? Mari datang kepada Yesus. Dia akan mengampunimu. Jangan pernah merasa takut bila harus mengaku salah. Tuhan Yesus sudah mengetahui, Dia mengenal segenap hidupmu. Jangan pernah merasa malu bila memang terlanjur salah. Tuhan Yesus pasti mau mengampuni bila kita datang padanya. Seberat apa dosa-dosamu, Sepahit apa masa lalumu, Tuhan Yesus mengampuni, Tuhan Yesus mengasihi. dengan kasih yang setia. Sejauh mana engkau berlalu, seperti apa engkau bersembunyi, Tuhan Yesus memanggilmu, Tuhan Yesus menunggu engkau balik padanya. Jangan pernah merasa malu bila memang terlanjur salah. Tuhan Yesus pasti mau mengampuni
bila kita datang padanya. Seberat apa dosa-dosamu, sepahit apa masa lalumu, Tuhan Yesus mengampuni, Tuhan Yesus mengasihi. dengan kasih yang setia. Sejauh mana engkau berlalu, seperti apa engkau bersembunyi, Tuhan Yesus memanggilmu, Tuhan Yesus menunggu engkau balik padanya. Semerah apa dosa-dosamu, Sepahit apa masa lalumu, Tuhan Yesus mengampuni, Tuhan Yesus mengasihi. dengan kasih yang setia. Sejauh mana engkau berlalu, seperti apa engkau bersembunyi, Tuhan Yesus memanggilmu, Tuhan Yesus menunggu engkau balik padanya. Tuhan Yesus memanggilmu, Tuhan Yesus menunggu engkau balik padanya. Tauduti memuji Tuhata meredi syed buku gede nomor 426 ayat 2 dohot ayat 4. Siap dosa kita.
Hata ni debata turpo epistel di hita sadarion ima natar surat di Heber biddo 4 ayat 14 saat rodi ayat 16 tajahama marsikat soreng ope di bainaung adong di hita situan ni malin nabulon naung manorusi akka banua gijangi ima Jesus anak ni debata gomosma tatiop naung tapar hatopoti. Ainaw nga dong do dihita situan ni malim natarbain dongan makilala di aka hagaleota tung natarujud do iba dinasaluhut songon kita alay dang mardusa. Atong marhiras ni roha mahita maddapoton habangsa para sia-sian asa tajalo talup ni roha jala asa dapot asin ni roha hita bahen pangurupion ditiki halehetanna ido sahatna martua do akka na tumangihon hata ni dibata jala naupiopsa amin. Tapuji tu hata marhitekor punguan paropuan.
Tauduti memuji Tuhata, marede hita siap buku ede nomor 622 ayat sada dohot ayat 2. Tidak ko maha porsiaw tay songon na hitindidak ko ni dongat sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo na suhatu dosan na tumopalangit dohotano au porsea di Jesus Kristus ana di debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siyan tot di parbadia adorang sohabuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di haw na pinasilang na tuat tuban watoru dung ditanom na mula mangulo riyari patuluhon na manay tu surgo lauhudut tu siyamu ni debata Jahoba amanay pargugo na suatu dosani di sima ibana pai mamula sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akka na badia dohot di hasasan di dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sogot dengan di halak nang mate dohot di hangoluan na sorasuda. Amin. Tapuji Tuhata marhite korpungan ama Ebenezer.
Sunggul-sunggul. Pada hari ini, Jumat tanggal 15 April 2022, kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Panitia Tahun Kesehatan HKBP Makassar. Pada hari ini, Jumat tanggal 15 April 2022, setelah selesai kebaktian, akan dilaksanakan sakramen perjamuan kudus bagi jemaat yang telah menyaksikan iman dan tidak sedang menjalani hukum siasat gereja. Ibadah perjamuan kudus dipusatkan dalam gereja bahasa Batak. Yang ketiga, setelah sakramen perjamuan kudus, kita masuk tu ibadah punguan nahohom. Keempat, pada hari Minggu tanggal 17 April 2022, masuk pukul 5.00 WITA, ibadah buha-buha ijuk tempat sopo talenta. Tapuji matuhata marhite bukuede nomor 24 ayat sada dot dudukna sambil papunguhun pelian. Anaginoor ka
dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamuak kamanami na nami, sadariyom mahita marningot di hamamate ni Tuhata Jesus lahumokop jala paduahok kita. Dibuat do sian hata ni debata di pestata di ngotata sadarion sian Yesaya 52 mamuka sian ayat 10 sahat tu ayat 15. Yesaya 52 ayat 10 sahat tu 15 hujahama di tonga-tonga. Idama pistardo pabahenan ni naposok tarhicat do ibana jala di patibo gabi tibul situtu sogot. Ia songoni songgot ni roha ni torop halak mida ibana dibahen hinaroa ni rupana dibahen tadina sian jol mahian rupana pe maradopon jolma. Songoni do urasanna torop akka bangso parbegu sogot. Hohombedo akka raja maradopon ibana. Ai halak na sodung panahatan ni baritai na sida do marnida. Jala halak na sodung ubegesa ido mangatusi sogot. Di hati Indonesia, Yesaya 52 ayat 13 sampai ayat 15. Sesungguhnya hambaku akan berhasil, ia akan ditinggikan, disanjung dan dimuliakan. Seperti banyak orang akan tertegun melihat dia. Begitu buruk rupanya, bukan seperti manusia lagi, dan tampaknya bukan seperti anak manusia lagi. Demikianlah ia akan membuat tercengang banyak bangsa. Raja-raja akan mengatupkan mulutnya melihat dia. Sebab apa yang tidak diceritakan kepada mereka akan mereka lihat. Dan apa yang tidak mereka dengar akan mereka pahami. Demikian firman Tuhan. Tungbalik do sian roha dohot siap paretongan ni jolma nahinatahon ni panurirang Yesaya. Ala sahalak na poso ni debata nagabi sibuan haluaon di tonga-tonga ni bangsona ikon borhat sian sitaonon iko borhat sian haberniton jala ikon borhat sian hahaciton manang sitaon. Hapeang ko paretongan ni bangso-bangso na di pertibion jolma di pertibion. Molo neng paluahon dongan na molo neng paluahon bangso iko do sian hagugoon. Iko do sian botohon na gugo na di pertibion. Hape dangi di gobarhon panurirang Yesaya. Alai nang pe sian haberniton nang pe sian si godang sitaonon na posonai. Di sido gabe justru berdampak na gumudang di tonga-tonga ni pertibion. Berdampak na ubalga di tonga-tonga ni ngulu ni jolma. Nang di naposonai
ai gabe tarhijab do ibana, jala di patibo do ibana, jala gabe tibul situtudo ibana, nang pe borhat sian hamet meton, nang pe borhat sian sitaonon, nang pe borhat sian haberniton. Na di barhon si Jesaya hinahacit ni naposona gabe justru mabesonggot rohani halak tarsonggot ala mernida rupana tang songon rupa ni jolma be justru tadi sian rupa ni jolma berbeda asing roa rupana tang songon anak ni jolma be ala tung roado rupana di ida portibion, di ida jolmai, di ida bangsoi. Ido mabain songgot rohani jolma, songgot rohani portibion, songgot rohani torop halak marnida, naposona, na naing ro, na mangulai, na paluahon bangsonai. Ala na songoni rupanai kecewa do bangsoi alai nang pe kecewa bangsoi dang marisuang ulaon ni naposonai dang marisuang ulaon ni naposo na ro paluahon bangsonai ai gabe torop do halak naso hasahatan ni baritai hian gabe madnada makilala bahkan merasakan perbue ni haroro ni naposonai bahkan nasohea mangat bege gabe boy dia tusi ulaon ni naposonai akamanga kainang sesongon namartikatikido anggo si Jesaya manggobarhon naposonai danga pala tupol di dokibana nyomma naposonai alai sada gobaran naing di patuduhon ibana naing di patol has ibana tubang soi adong manaro lau paluahon alai sian habernito do ibana ro sian sitaono do ibana ro jala roaru pana ala ni sitaononi ruaru pana ala ni hacit ni pakilalana bahkan dang di tada jolmai bahkan dang do si bana bedo jolmai jala gabe gudang do sian bangsonai dang majalo alai torop parbegu torop halak majakoni bana bahkan mangatusi nang pe sohya dibigi akamanga kainang menuju manang panurirangion tu Yesus do naginobarhon ni si Jesaya di Turpuhon. Manggobarhon haroro ni Jesusi, manggobarhon haroro ni naposonai, manggobarhon haroro ni si paluanai, sarupa songon naginobarhon ni si Jesaya, ai di jalo ibana, soara sian banua gijang di patol hasibana, ima nagabedalan haluaon di tonga-tonga ni Portibion. Memang sugari lam tarinuk ko nakamanga kainang ay sugari siyan gogo ni botohon Jesus ro out sugari siyan kuasa manang hagugon portibi Jesus ro tutonga-tonga ni Portibion tatu gabe makorhon jala mabuan waso portibi do sude namang huton ibana molo sian waso portibi do sude namang huton ibana toto gabe justru madodoni menekan halak na met-met doi justru madodoni menekan halak na somar diha-diha doi haroronai tu tonga-tonga ni Portibion alai molo tapahusor muse haroronai sian sitaonon sian penderitaan martudu-tudu mai
Sude lapisan ni jolma, lapisan masyarakat jolma na adong di Portibion, mulai sian na menderita, sahat tu na sonang di rohana pernguluan na, boy mangauhon, boy majakon, boy makilala, haroro ni Jesusi, haluaon na pinatupan ni Jesusi. Marhite sian na poso ni debata na manaon na berniti, nomotik na adong tolu na yung idaotan waing jalanan na yung sirinukonota di bagasan parsaurata di bagasan salalu na parjolo taringo tu silangi. Ay sugarita jaha akamanga kainang manang tabuk ka jo bukid deta nomor 20 na may asada sa tutulu moradong dihita bukwede buah 26 hujaha majolo di tongat-tongat nangit-nangit asabujo ta auhon tarinungkan bohado dampak ni silangi dihita silang nabadiai hodo lobu-lobuki maralohon dosai dohot padiliani di sudesi taunoni homa lobu-lobuki nasa nahu ulai dang tau haso nangaki nang rikot perohaki polaro nang iluki holan asiniroham pangurupi o Tuhan. Rodo au nuaing tuho say palabas maroham nunga pola mateho ala asi ni roham jakon au na dangolon saya lusi todikon sayulosi todikon dosa patudukon au homa mangodihon au ramun situtudo au mudar mumamuri au napogos nadangolawon homa artaki totong silang nabadiai hodo lobu-lobuki molo puas hodoki dina suda bohalhi di sudesi taunoni homa lobu-lobuki akamanga kainang taida sian pangatusion disilangi saya selalu do sian borha sian toruni manang siapa kilalaan nahaciti di sido fungsi dohot kehadiran ni silang ni Kristus. Asa luar biasa do molo saita payhutihut salib. Tang nanggabe salipi nuaing neng haporsyata. Danggabe neng salipi nagabe takultuskan. Alay gobarani salipi di sima neng idaota jala di sima neng berengota Jesus nagatung mabuat sude hahaciton na adong dihita. Di sima Jesus mabuat sude si taonon na adong dihita. Hidupan na luar biasa pagkaporsyayota silangi di sude bagas joro setabay doi simbol ala sian penderitaan ni dohita mangulu malua sian si taonon ni Tuhan ni dohita malua jala mangulu. Jala adong domu se pemahaman taringot tu silangi nama cetakas di dok Tuhan Yesus di pangajarion na pabua marhite silangi di sido tahilala pakokopon dohot pangurason ni Jesusi di sude pardosaon dohot di sude hahurangat. Di bagasan torun ni silangido diurasi hita di sesa nasa dosata di sesa nasa pangalaosyota asanuay ngaka kainang hita na rotu bagas joron sahat tu dia pebalgana nuaing pardosaota sahat tu dia penuaing pelanggarata dia dupan ni debata Roma hita tu silangna radedo debata majakon hita ido na luar biasa sian silang nito hatta sian silang na
Saya totong tapak ke simbol ni pangurason, simbol ni hasesani dosa na pinatupa ni debata ay disilangi ma durus mudar ni Kristus. Disilangi ma durus mudar ni Kristus natadok manesa nasa dosata, manesa nasa hatakangota, manesa nasa hajahatot. Ay sugari lam tarinukon boha mudar ni Jesus na durus ditiki ditulang ibana laos disido ditutup disesa nasa dosat. Mudari manutupi sude dosat. Asa dang bedosai natarida dang dosat taibe napatar alai nunga asiniroha ni debata. Nunga mudar ni Kristus bedihita, nunga mudar ni Kristus makokopi hita di bagasan perdalan ni ngulu. Alay tutua kamanga kainang. Akan nang disesa, nang ditutupi mudar ni Jesus siya dosata, unang tapa munculkan, unang tapa ulahulak dosatay. Ay sahali do mati Jesus, sahali do mati ibana sa liling na lahumokop pita. Ala nitong takas maita dohot mangauhon ibana asa dohot nasa dosata nasa pangalosyota gabe disesa asa tutuba dia hita dia dupan ni debata ido pangotak ni silangi na tahapor siyay disi ibana gatung disi mudar na durus lau manesa dosat jalalos disilangi do patar hamalimon ni Jesusi. Sahalak malim na manobahon pilihan na tuadupan ni debata asa unang lalu rimas ni debata. Disido gabe disobahon hadirion ni Jesus disilangi gabe sikata lau mamilihon tuadupan ni debata. Anggo sa sitong nadangadong benamampu gabi pili at wadupan ni debata molo ditong atongan ni bangso Israel adong do nabuhi di pilihon ima akka binatang manang dorbiya nauyas naong ditotuhon na kamalim alaydang tuki manesa dosa ni jolma be dosa ni portibion dosa ni hatakangota dosa ni sude akan na mangula haja ato ni alay sada nama naikon iyas na sempurna ima Jesus nagatung disilangi soalan ni dosana soalan ni pangalausionna soalan ni hatakangonna soalan ni hajukatonna alay ibana gatung sikata doi gabe malim ibana gabe tebusan ibana di sude portibion di sude hahurangat jalamar hite silang ni Kristusi disido hita di padomu dohot debata. Disido hita di padomu dohot debata. Nasodok kiabe pardomuata nunga dihukupi dosa portibion. Molo di ilustrasi di akka buku ni SD, SMP di akka rinong salpu tung takas do di bayi ni. Portibi banua gijang adong madosa manutupi dang adong boy na menembus. Dang adong be pardomuat tu debata. Dang adong be kabel nabuhi mempersatukan Allah dohot jolmai. Alay di bagasan Jesus Kristus disima gabe di padomu hita tu debata. Mardami mahita dohot debata. Mardami ma jolma dohot debata. Disido hita gabe mampu masuarahon abba. Disido hita gabe mampu masuarahon suara tu debata. Mangidohon si pangidoot. Nunga mukap. Nunga buka dalan. Nunga buka pintu lau marsaur hita tu amai ala ni Jesus ala ni silangi jala laos disilangi do digobar hod di hita ima ngolu na boy marsaur do dongata jolma ido ben na say digobar hon silangi marsaur tu debata marsdaur do dongat jolma mardame tu debata mardame do tu dongat jolma luar biasa do hada meon na pinake jalan na binuan di debata na pinasahat ni debata tu portibion dang dibatasi suku dang dibatasi bangso dang dibatasi akka adong ruhut-ruhut ni portibion alay tu sudedo boy mardame jolma asal porsea tu debata asal majalo mudar ni Kristus di bagasan mudu
ICP ibana. Asadang tertutup ngulu ni halak na porsea. Asadang tertutup HP akan ang hinokop ni Kristus holad di dirina. Alay justru mengembang doi, justru berkembang doi di sado penguluan ni Jol. Asa mardami dohot debata, mardami dohot donga jolma di sido HP kehadiran ni Yesus, di sido HP makna ni silang ni Kristus naung tahaporsyai dalan laho paluaho kita di si ibana tergantung. Akamanga kenang laos alani mara naing takas say lam taauhon mudar ni Kristus, lam tauhon pakokopon ni Kristus, lam taauhon nang pardamaian nang binuan ni Kristus di bagasan mulut. Ima na parjolo na boy idaota silang di makna ni pesta manang parningotan di hamamate ni Jesus. Alhay na paduahon marhite parningotan di hamamate ni Jesus. Isungguli dohita babua de bata solidardo tungulu ni Jol. Debata berempatido tungulu ni Jol. Debata marasinirohado tusude Jolma. Tarlumobima tu halak na porsuk na siyak bagina dohot na pinalililili dohot na pinasiyak-siyak ni Portibion. Takasdo tusi jala takasdo ditonahon babua rade debata berpihak tuaka si songoni tuaka namet. Ayatik pe Mesias ibana atik pe debata ibana di tanggal hodoha debataun na dikosongkan dirinya. Rade ibana manaun na berniti asa malua halak sudi na mangadopi na bernit na di tonga-tonga ni Portibion. Debata solider ido HP makna kehadiran dohot kematian Yesus di tonga-tonga ni mulut. Asa di na solider Yesus di sude parngulota laos di sido neng berengota. Gabe ape tu ibana, ape tu Yesus. Nasa na hatchit na di ngulutai, nasa na hatchit di ngulu ni Jolmai. Apalagi na hati talani dosai nunga rap dohot ibana hita rap dohot ibana sudi behado sautai gatung jala sahat tuhamatean jala ibuat doi tuhamatean asa malua hita sian. Akamanga kainang debatana solider gabi tu ibana do HP na sa dusak. Alanidang mabiar be hita tu uhuman sogot. Alanunga di parade di hita ngolu. Nunga ibana be na manaon sude akana hacit manaon sude perdosaw tay. Alay di jo mahita ang giat boy niyan sa totong hot mangolu mardala di bagasan ibana. Ala solider do debata di ngolu ni Jolma. Molo na berkuasa maul do ijaloon. Alay molo na makilala met ngoluna dia dopan ni debata di tonga-tonga ni Portibion di sido iboy yahonota di sido iboy tadauta di sido iboy hilalauta. Ido jo uban na sa totong di suarahon marhite topik ni mingguta na poso ni debata naon tumaon na berniti nalau mabuan haluaw. Ato nga hamanang buanot tamuse molo nung tatada Jesus na tarsilangi jala taboto makna ni silangi molo nung taboto makna ni hamate ni Jesusi na solider debata di bagasan nguluta ahamanan ng sulaota ahamanan ng sipatupota jala ahamanan ng sipotot tamuse siani na parjuli ko dohonot do halak na olo berkorban do
ido na boy jala ido sipati boon. Halak na olo berkorban do sipati boon na, halak na olo patupa na dengga do ido sipatu paon na. Songon Jesus na berkorbani ido na pinatibbo ni debata. Ido gabe jaminan di patibbo debata hita kena persea tu ibana. Gabi adong jaminan patibboon na hita angkatot na hita angkaton na harkat do martabata molo leape di ida portibion molo leape pakilalata alai nunga gabi sarobak kita dohot ibana naung paluahok kita. Jalan paduahon na gabi parguruat di hita sian kehadiran di Yesus na rela ibana berkorban na tumaon na bernit. Gabi jupang ibana haluaon, jupang ibana hatibon, jupang ibana ahana uli. Losido ko barat di hita. Dangadong kesuksesan, dangadong na sukses tanpa pengorbanan. Akamangak kainang padohan na sautiki gabi perenungan di hita. Dangadong na sukses tanpa pengorbanan. Melalui pengorbanan di sido buju pakita kesuksesan di pangungota, apalagi kesuksesan majalo harajaw ni debata, majalo ngolu sogot. Jalalau songonido nang hobar ditona ni Apostol Paulus. Tangadong buju pakita piala tanpa perjuangan. Molo na yung dapok piala do hita, molo na yung dapok mahkota do hita, ikut tetap berjuang sian haber nutoni, sian sitaononi, sian hamet metotai, lau majalo ngulu dohot hamonangan di bagasan perngulota sigan. Ido akamang, ido akainang na yung suara honon na tu hita. Asa tutu tapatari dahon, asa tutu tabereng, hina argani ngulut tadi adupan di debata totong mahita dohok mangargahoni jala mangulahon hobar tulomoni rohani debata. Asa halak na porsea na olo berkorban asa di patibbo, na olo berkorban asa sukses, na olo berkorban manang berjuang asa dapotan piala. Mula dong penamasa di bagasan nguluna. Totong doi gabi hohom di bagasan akan nania dupan di gulu dang madili dang liluana dang gabi mamurai ibana alai di pasahat tirina tua dupan di debatana pamonakon ibana. Jalalos di jodoh hita molo seng totong di bagasan hahohomok kita majalo mangauhon pabahenan di debata dang gabi mamurai hita di kondisita do di kiadata di sima dohnota tagonan tapahohom diaka anatadopi di portibion jala tahabengeto ni daripada mersual hita dohota kadongat budang do hita gabi marbada marsual do dongata holan alan yakka hata-hata hape dang gabi mangokorhon habengeto ni do tade denggat di hita ikut takas doi songon Jesus hohom do ibana benget do ibana di sitauno ni manang songo dia pe pakatayon manang songo dia pe najinalona na nia do panna lau mokopi atong akamanga kainang mula-mula kita sian pesta tawa palingotanon dohonot tamahalak na benget jala na hohom nang mangauhon silang ni Kristus nang mangauhon pabahenan ni debata jala nang mangauhon di sudi pengorbanan dohot si taunoni unang olohita madili unang olohita lilu alailam semangat mahita manghuton ibana asa monak kita jala dapotan ngulu na sa liling-lilingna molohata na jepek tolu adong husurat to dison na naeng si hanguluhonot tagonan matarapul daripada say mangedungi taringot tu keberada atta hamit metotta
dohot si taunota. Tago nama madok mauliate sian nasay holsoan dia kahamet metota dohot di kondisita nuaing. Tagonan ma marulupuluk marlas ni roha daripada say holan na holsoan di bagasan ngulu na di Portibion. Tuhatama mangurupi madongani hita jala tuhatama mangurupi hita mangauhon silang na dohot kehadiran ni debata di bagasan nguluta jala asa dohot tita berkorban laho patuduhon naung tajalo do pengorbanan ni Yesus di nguluta. Amin. Matang yang mai mauliate matuhan di hatam na mangurupi hami di parningotan nami sedarion hinahacit ni natinon hinahacit ni parnia hapam lahu mokopag alay tunggal kasitutu do makna pakporhon budai hami alanis taunam ay marhite silang mi di sidolam hutadahami hina arga ni panubusyom mudo si taunom mi humokopan laos di sido hutadahami marhite hama mate mi pakokopom mi hui lalahami ma roho paluaho kami makokopan atong pamonang mahami asa dohot hami songoko nang makamonakon akka parukilon habernito nido si taunoni molo ragam pehubulu su tao kami di Portibion ala ni hapor siyaon nami ala ni panghutonon nami diho say na po pamonangom mo dohami sahat tami tu na majalo tupal hanguluan sahat tami tu na majalo hanguluan na saliling-liling at tong Tuhan pakai mangulu nami batari dahon ngulu na manotong marujahan di bagasan lomoni roham na sitotong tarapul rohan nami na sitotong madok mauliati tuho jala na sitotong buoy patupahon na dumenggan na umuli di ngulu nami ima parbue sian na kuha persiay hami pakokohom atong lampahot mahami mangulu di habadiaw naung hinokop mong asa unang mulak kami tu dosa dohot tu hamatian mauliate matuhan di ibadah nami sedarion udutan nami dopetu na marulaon na badia lam takas au honon nami pakokopom mi au honon nami hasisan ni dosa na pinatupam say takas paradi roha dot pikiran nami paradi ngulu nami majakon pakokopom mi atong muliate madiho di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus tangihon jalo loy mapangituan na amin. Mari dihita sian buku di nomor 26 ayat 1 seterusnya laos papungupilian tujulo bahin tu fakta tu tahun kesehatan ni huriata HKBP Makassar. Dosa
Sudesi Taunoni
tapasahat mapilian na tapapunguntalupan ni debata martangi yang mahi. Ali debata ama namin na di banwa gidyang hodo haroroan ni salut sila leon na denggan dot nasa uliwasan na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilion mi to hami pilian nami to ho. Sa ijalo magabuap na hutsus di julong. Pasu-pasu mi jala ramoti. Aso para siya kami pilian ng patibulon harajom di tonga-tonga ni huriyam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Salamu tadahami kurang ni silion-lion mi to hami. Salam gilgil hami madok mauliate to ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan debata ama namin na marhabangsa di atas ni saluhut. Nung ngapatar huida hami holong ni roham na gudangi. Gumudang doy siyan holong ni rohan ni amama dohot inaina di anak konna. Tung so tartibang do gudang dohot arga ni silehon-lehom mo di hami. Ay anak mo na sasaday di suruho gabi jol mamanaon pardanguran. Icah-icak do pasta-pastap. Gabi tarpajal ibana jala tuhamatian humokop pami. Mauliate maruhan nami. Ala nong say utang nami, jala malua hami siyan dosa, siyan hamatean, do siyang gonggoman ni sibulis. Ala ni ipujon nami magwar mo na badiay, ala nong dipatupa anak mo pardomuan, pardengkanan nami tuho. Ali Tuhan Jesus Kristus biru-biru ni debata, naong mamorsan dosa nami dohot dosa ni hajol maun. Mauliate maruhan nami tuho, jala pujion nami mahorodi sa liling nililing na. Say tatap mahuriyam na hinokop mo jalan na pinapungumi. Say pahot madihami hasisan ni dosa dohot dame na pinatupami. Say payas jala perbadiay mahami. Asa tarbuan ho hami tu banwa gidyang. Pasaurhon hami tu akka na badiay. Say bunu jala persilakom majol manaburuhi. Dohot sakap-sakap na roa di bagasan hami. Asa unang marlidang hami madapoton ama na di banwa gidyang. Upasahat hami madiri nami tu ho. Jala lehon hulehon hami rohan nami bahininganan, ala naong dihokop po hami, diho mahami jala ho di hami, say unang loas hami sirang siyan ho, dongani mahami jala saur maho tu hami, say patugo mahaporsyaw nami tu ho, asahot laka nami, rodi ujung ni hamatean, say ramoti maaka ruasmu na mamaritahon laka nami, rodi ujung ni hamatean. Say ramoti maakaruas mo na malitahon holong ni roham, dohot dalan naong pinatupami, atong manang mangulo manang mate pehami, hodo Tuhan nami, dohot raja nami, saya si maroham, ingot mahami di hasangapon mi, jalabuan hami tu hasonangan na dilabung ni debata. Amen. Alia manami na di banwa gidyang, sabi nurbadiya magwarno, say Roma harajon, say saut malaman ni roham di banotongon son na di banwa gidyang. Lehon matuhami si deron hanguluan siya pare. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan na berdosa Tuhan. Unak kami tukiyon tu pangunjunan. Palua mahami siyan panghago.
hulak mahamu di bagasan dame, raus calo mapasu-pasu siat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Aka mga kainang langsung namahita tu namarulaw na badia tu aka nasa makatidak ko na persyaon buhay majolo haruar doot na di balian ni huria laho na siasat gereja na pula doot jo na sina marulaw na badia langsung makamang akainang songon na somal walu-walu halak mahitan no di joloon majalo alay diatur ma akamang donga paralado
carikan. Itu masih kosong deh ini itu. Akamang akainang songon na somal do patu pauta isom man no molo songoni 10 halak manon di baris pertama 10 menyusul mamuse 10 no dipudi asa di koordinasi akadonga paralado non baru diki majalo roti di sisi boy manon masuk muse dung sa majalo roti majalo anggur termasuk mamalangka muse tu altaro na non kamanga kena. Jadi song nom mando parmasuk ta parjolo mano nakamatay nata paralado baru no menyusul mano sian sa bola birakon baru masian no muse parpudi man itong atonga alay parjolo majolo no naka na lansia nong borat mangalaka boy mano namar sepeda roda non kursi roda boy do nang bodo jong inang nyonya hutahayan inang bodo tahayan inang boru tambunan nyonya tambu bolon tujolo mara asa boy tor dengan nakin marminggu do bereng inang akan ang borat merdalan tertujulo maka mga kainang asa perjulo hamon non dum saya kamatay na tabaralado asa turboyan non tu di tujulo maka na kanang matua khusus untuk anak-anak kami yang dari PDN, ya ikutinlah cara kebetulan kita pakai bahasa Batak, bisa ya? Kita mengikuti pakai bahasa Batak untuk perjamuan kudus hari ini. Ya, akai nang nong matua dilihat kamu maju tempat di Joloon, amang pangaribuan lihat kamu maju tempat ninang ini labung muna ini inang nama tuai. Perjualan, jangan pula di sini. Inang, iya inang. Amang situasi naga, boy matong di Jolo hian amang. Perjolo manok kamu. Di Halaamang dot inang tu jemaat kami. Dan kursi dia mangi di son kursi.
Akamanga kenang asa tamulai acarata dina marulon na badia hita natahapor siya marita ulon na badia jalot tamaha sesan ni dosa siya tuhata alania satong takas siya nudu dobulus ni rohata majakoni ikot takas ta pasahat tu debata hadiriota hahurangata dosata molarong mardosa hita tudongata salpuhon ni sonari siya roham molarong mardosa hita maradopon halak na asing ta salpuhon may asatung tubadia hita dijulun itu hatta asatung takasta jalo habadia uni marhite ulaun na badia natapatupa di bagasan sedarion alani marede mahita sian buku ede nomor 152 ayat 1. Yesus namamu sang dosa liput debeon pangulu amin. Yesus namamu sang dosa Dameni di batana sumurung sian salut roha ima mangaramoti atete muna dohot roha muna marhite hite Kristus Yesus amin martang yang mahita ali Tuhan di bata para sirohana sumurung amanami na di banua gijam asiroham topot mahami na pengudison adorang hupangan hami anon perpadanan na badiai lehon matod di porbadia tu ganup hami asa ditubuhon hapor siaon na mangulu di hami asa posi tuturohan nami dia anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop kami pargugui mahami maswadahon diri nami asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami jala sa ditubuhon hapor siaon na mangului saita iti rohan nami asa lam malungun hami tu banua gijang sa asa say masihon hami paimay mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan naong pinarhamaw ni debata, ita sakap ngay mangaton perpadanan na badiyay, di bahani ita tibang majumulo manang natao hita marulaw na badiya, asa unang honaw humanang isesyan hitaon. Ay holan na dukroha, jala naman olsoli rohana, ala ni papahinana na soture, jala naman opoti dosana, jalan na porsia dihasisan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alayak ka na dohot marulaw na badiya. Unang bedioloy sibulis. Unang bedidat dati mardosa. Tung padaw hamuma rohamuna siyani. Tunggo tapon hamuma hosom dohot natin ni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus na umate. Jalan ang mulak mangulu humokopamu. Asa tau hamu mangaton perpadanan na badiyay. Di bahini tatakasi majolo rohat tabi, jala alusi hamu masuk kusukunon, laos jongjong mahamu saluhutna.
Padulu di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot ala ni pangalosim di patik ni debata molo di parhatutu roham dogma olo napaduahon namarsak doroham mala dosami jala dipangi doroham neng maluahon waing sian dosam molo songoni roham dogma olo di parhatutu roham do nong ro Tuhan Yesus Kristus tu tanon panguluhon pardosa ibana nong mate dohot mulak manguluh makopo mamorsan jala manisa dosam molo songoni di parhatutu roham dogma olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi jala na olo doho manesa dosa ni dongan songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sudi dosam molo songon ni roham dogma olo atong tapo bima rohata jala tatopo tima dosata ihuton hamu matang yangon di bagasan roham nabi ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa gudang roham ay jut hulaw si hami patikmu tamado honau hummu hami nuaing dohot sugut molo balosonom mo to hami ho bartu pabahinan nami alai ala ni gudang niasi dohot tolong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilehommu humokopami ala ni imau ben nahum hami mangido toho asima roham dihami say jalo mahami say sesa masudido sanami jalaleho tod di porbadia tu hami asa margogo hami mangalo na sa dosa dohot mangulahon na hobar tulomoni roham sa liling di tano oddo pehami amen atong hamuak ka naman opoti dosa muna jala na mauwas diasi ni roha ni debatan say sahat matuhamuna ni hapor siyamuna mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu pos marohamuna nunga sesa saluhut dosamuna marhite-hite goar ni debata ama dohot anak dohot todi porbadia amin alia manami na di banua gijang sa pinurbadia magwarno say ro maharajon say saut malomon ni roham di banu tongon son na di banua gijang lehon matuhami sidarun hanguluan siya pare say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan punak kami to gihon to pangunjunan palua mahami siyan pangago ay horo na puna harajaon do tagogoon rodi hasangapon sa liling nililing na amin pudul mahamu salut mari dihita siya nomor 153 ayat 1 Edeta nomor 155. Ilehon
sona kon rohaki. Musik. Pendeta nomor sada Walutulu. Jesus
174. 174. Endetas yang nomor 174. dosa
Laguta si nomor 424. Bye.
Pambain muna torban jekelmu sude pasang tu Yesus sando dirimi saitong pasunggun kon pakokop nai. Tangihon hatana parguru mai raju miruasmu ginonggom nai pangino sailehon tuau tondimi pargogo mangula sandok lomomi arsorho mardosa manuru lomo tugonang dadati saya lolakna dopang kon Tuhanmu pargogodoi manesa pamalum sude dosami. Mari dehita sian nomor sia lau mamuji tu hatta ala nong disesa sudi dosaka ayat sada. Los jongjong mahita salhutna. Puji long rohamu, oh Tuhan Yesus Raja-Ku, Tuhan ule mon matoniku aidopi nangidomi uhalupa pon madiriku mamikir horong ni Martang yang mahita. Puji ma Tuhan debata ali todiku jalan asarohaku di bagasan mamuji kuarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ali todiku jara unang tunghalu pahon dengan nibasana sudena. Ibana domanesa do sam sudena jala ibana pamalu maka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan
Jala dilehon tuho dengan basa dohot asin ni roha. Para si roha jala perdengan basa do Tuhan debata. Labat terimas jala para si roha godang. Dang dibahen tuhita na hobar tu dosata. Jala dang dibaloso tuhita na hobar tu hajahatotta. Songon asini roha ni ama-ama. Tuakaya nakon na do. Asini roha ni Tuhan debata. Dia kana makabiari ibana. Nung atakas di patuduhod debata holong nai. Tuhita. Dina mate Kristus sumokopita uju pardosa do pehita. Atong dalam madua mahita nuaing sian rimasna. Dungga beparpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni say pujion ni pamangaku. Dohot rohaku. Dohot nasa pabahen aku do. Tuhan debata. Olat nion rodi sa lileng ni lileng na. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaurhon madamena tutodim. Akamanga kainang dalat tamadok mauliat itu debata makalason dengan basana tapatuduhom may diholong ni rohatan non holad na dihabirang na disiamutay mata jalang alay tertapak ke man nom musehan sanitizeri asa buo itong menjaga protokol kesehatan jala asa buo hita mga radi muse tu ibadah na selanjutnya alania kamanga kenang sude mahita dohotan no dipungan na hohom dung jolo marsipanganon senek ringak kita non asa boy mulak kita rap mahita madok tuluhali horas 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 horas. Di hamu amanamina nami asa taparasaulion si panganon nong di parade kuriata tapasada marohata martangi yang mahita. Ali Tuhan nami jala di bata nami na marhabang sa di Banua Gijang. Hodo totong pujon nami di ngulu nami oleh Tuhan tung macelas roha nami. Ngadi patu pahuriam marulon na badia le Tuhan. Atong las maroha nami ngasih sadusa nami alani mudarmi. Ale Tuhan uduton nami marhulaw na hohom satokin nare ale Tuhan alay mangulun hami satokin law marsipangando sinumon naung dipatupan ni huriam atong jumulu pasu-pasuon wale mang pardenggan basa asa marhite si pangano sinumonon gabi dapo gugunay baru dape hamu boy mangulon na kaulon nami nong pinasami obar tu lomoni roham atong jumulu si sadusa nami ale Tuhan marhite Yesus Kristus jalo jala pasiko matang yang namion. Amin. Asa si titik mana siopa gulang-gulang pangarauna.
Otik sosojidia na bue di patupani uhriata tuhata manggohi pasu-pasuna. Emma tutu.